Tere jalkasõbrad! Kuigi on pühade aeg, siis ei jätame teid täna sellest sõltumata värskete uudistega kostitamata. Täna on meil 24. juuni ning põnevaid uudiseid viimastest päevadest jagub absoluutselt igale maitsele. Täna teeme otsa lahti aga Iirimaalt, kus on tegusid tegemas Eesti koondise legendi Mart Poomi poeg. Eesti jalgpallur Markus Poom lõi värava ja aitas Shamrock Roversil viigistada Iirimaa kõrgliiga 21. voorus võõrsil Bohemiansiga 2-2. Pärast väravateta avapoolaega viis Neil Farrugia 48. minutil külalised juhtima ja 54. minutil kasvatas Poom kauglöögist eduseisu. Võitu Shamrock siiski ei saanud, sest Jonathan Afolabi 67. ja James Clarki 73. minuti tabamused kuulutasid lõppseisuks 2-2. Hästi mänginud Poom tegi kaasa kõik 90 minutit. Iirimaa kõrgliigas on ta mänginud nüüd 19 kohtumist ja löönud 1 värava. Eelmised 3 mängu võitnud Shamrock on 43 punktiga Iirimaa kõrgliigat juhtimas, edastades 4 punktiga Derry Cityt. Barcelona jalgpalliklubi suurkuju Sergio Busquets ei pikendanud lepingut ja otsustas liituda hoopis MLS-is mängiva Miami Interiga, kus ootab ees kauaaegne klubikaaslane Lionel Messi. 34-aastane Busquets mängis Nou Campi staadionil 18 hooaega ja enam kui 700 mängu. Võitis 9 korda Hispaania meistritiitli, 7 korda Hispaania karika, 3 korda meistrite liiga ja 3 korda klubide MM-i. Messi ja Busquetsi kõrval jahib Miami Inter kuuldavasti veel üht Barcelona kauaaegset pallurit ehk 34-aastast vasakkaitsjat Jordi Albat, kes samuti lõppenud hooaja järel klubist lahkus. Portugali koondislane Ruben Neves sõlmis lepingu Saudi Araabia kõrgliigas mängiva Al-Hilali jalgpalliklubiga. 26-aastane Portugali poolkaitsja oli 6 eelmist hooaega mänginud Inglismaal Wolverhampton Wandersi ridades, kus kandis ka kapteni paela. Inglased teenisid mängija müügist klubi rekordi tähistavad 47 miljonit naelstringi. 23-aastane Itaalia koondislane Sandro Tonali on liitumas Fabrizio Romano väidetel Newcastle Unitediga. Sel hooajal mängis Tonali AC Milaniga Itaalia liigas 34 mängu, lõi 2 väravat ning andis 7 resultatiivset söötu. Lisaks jõudis meistrite liigas poolfinaali välja. Hinnatud jalgpalliajakirjanik Fabrizio kirjutas Twitteris, et Tonali sõlmib klubiga lepingu, mis lõpeb 2089. aasta suvel. Lisaks teenib Milan tulu, kui Newcastle müüb mängija edasi. 23-aastane poolkaitsja debuteeris Milani eest 2020. aasta septembris. Ta sai seal veedetud ajaga kirja 130 mängu, 7 väravat ja 13 väravasöötu. Lõppenud hooajal jooksis ta väljakule 48 kohtumises, lõi 2 väravat ja andis 10 resultatiivset söötu. Itaalia koondist on ta esindanud 14 kohtumises, väravasööte on ta seal kogunenud 2. Saksamaa meistermeeskond Müncheni Bayern täiendas rivistust Dortmundi Borussias saabuva äärekaitsja Rafael Guerreiroga. 30-aastane Guerreiro liitus Dortmundiga 2016. aastal Prantsusmaa klubist Lorient ning on esindanud meeskonda enam kui 200 mängus ja löönud 40 väravat. Saksamaale saabus ta ajal, kui meeskonna peatreeneriks oli Thomas Tuchel, kes nüüd juhendab just Bayernit. Kui sain Bayernist kõne, siis otsustasin kiiresti, kommenteeris Guerreiro. Minu jaoks on au mängida nii suures klubis ja samuti hindan Dortmundi aegadest kõrgelt ka peatreener Thomas Tuchelit. Tuntud jalgpalliajakirjanik Fabrizio Romano teatab, et Chelsea on lükanud tagasi juba Manchester Unitedi 3. pakkumise poolkaitse Mounti eest, mida peeti ühtlasi viimaseks. Sinisärgid on omalt poolt aga teinud vastupakkumise ning soovivad keskvälja mängija eest saada 67 miljonit eurot ning lisaks hiljem soovitakse erinevate boonuste näol veel ekstra 8 miljonit teenida. Manchester United ise pakkus aga 58 miljonit eurot ning 6 miljonit hilisemate lisatasudena. Mounti enda seisukoht on aga ajas muutumatuks jäänud. Ta ei pikenda Londonis lepingut ning soovib liituda Manchesteri meeskonnaga nii kiirelt kui võimalik. Kuna mehel on oma hetkesest lepingust vaid aasta alles, siis soovis Chelsea Manchester Unitediga järgmiseks nädalaks kokku leppida kohtumise, et olukord kõigile sobivalt lahendada.
Lionel Messi rääkis uues tulises intervjuus beIN Sportsile oma ajast PSG-s ning eelkõige suhetest fännidega. Meil oli fännidega väike vastasseis. Loomulikult ei olnud minu soov selline asi tekitada, aga need samad asjad juhtusid ka Kylian Mbappe ning Neymariga. Ju siis nii need asjad seal käivadki, sõnas Messi intervjuus. Siiski hoian häid mälestusi endaga neist, kes mind toetasid. Alguses oli kõik imeline, tundsin tohutut taganttõuget. Siis hakkasid mõned inimesed minusse aga teisiti suhtuma. Siiski enamus inimesi toetas mind esimesest päevast saati. Argentiinlasest maailmameister sai Prantsusmaa ultraltelt pidevalt vile selle eest, et ei teinud väidetavalt piisavalt, et klubile meistrite liigas edu tagada. Oma 2 aasta jooksul PSG-s lõi Messi 75 mänguga 32 väravat ning andis 35 väravasöötu, võites samal ajal klubiga ka 3 liigatiitlit. Väljaande Manchester Evening Newsi andmetel kaalub Manchester United uueks hooajaks legendaarse number 7 särgi loovutamist Alejandro Garnachole. 18-aastane Garnacho tegi Erik ten Hagi käe all oma läbimurde hooaja, lüües selle käigus 4 väravat ning tehes 2 väravale eeltöö. Teda autasustati klubi poolt pikaajalise lepinguga ning nüüd võib ta saada endalegi isegi Manchester Unitedi ajaloo ihaldatuima särgi. Number 7 särki on seostatud selliste legendidega klubis nagu David Beckham, Eric Cantona ning loomulikult Cristiano Ronaldo. Legendaarne peatreener Rafael Benitez on tagasi tööl pärast keerulist hooaega Evertoniga. La Liga meeskond Celta Vigo kinnitas, et klubi ning treeneri vahel on kokkuleppe saavutatud. Benitez asub oma kodumaale klubi juhendama esimest korda alates 2015-16 hooajast, mil ta Real Madridi peatreenerina ebaõnnestus. Teisipäevane Eesti-Belgia jalgpalli EM-valikmäng pakkus vähemalt 2 ebameeldivat vahejuhtumit, kui Eesti koondise kauaaegne ja tuntud poolehoidja solvas rassistlike väljenditega tumedanahalist pealtvaatajat ning häiris vulgaarse käitumisega teisigi staadioni külalisi, vahendas Õhtuleht. Asja pealt näinud pealtvaataja Andres kirjeldas nähtut järgmiselt. Samasse sektorisse saabus üks mustanahaline noormees, vahest umbes 25-aastane, ilmselt Aafrika päritolu. Ta soovis minna oma sõprade pundi juurde, kuid tal seisis seal tee peal otse ees koondise särgis fänn Senator, kelle päris nimi on Marek Venčikov. Eesti pikaaegne fänn hakkas teda takistama ja imelikke küsimusi esitama. Mida sa siin teed? Ja nii edasi, vahendas Andres nähtut. Möödus 20-30 minutit, kui nägime, kuidas too sama senaator hakkas ühtäkki 3.-4. reast üle toolide aina kõrgemale ronima. Ta jõudis 8.-9. reani, seisis vähem kui meetri kaugusele otse sama tumedanahalise noormehe ette ja hakkas temalt pärima. Miks sa siin oled ja mida sa siin teed? Delfi palus juhtunu osas kommentaari ka Eesti Jalgpalliliidu arendusdirektorilt Mihkel Uibolehelt. Uiboleht sõnas, et järgmisel nädalal saadakse kokku fännirühmituse jalgpallihaiglaga ning kõnealuse fänniga. Kuulame nende selgitusi olukorrale ja sellest lähtuvalt astume järgmised sammud, rääkis Uiboleht. Tõmbame tänaseks siin otsad kokku ning nagu ikka kohtume teiega taas juba homme, et käia üle värsked ning põnevad jalkauudised. Seniks nautige aga pühasid ning mõnusat suveilma. Näeme peatselt!